Gasa itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Ne, mayat mati isisimam dita, Carmen. Maragragsakan nga rod amang basbasa ka iti text message ni Errol. Ay na, talaga gayam nga titinex kayo, iti day di pasyente ma. Shh! Dahil ta boses mo. Ang mga numakang dagiti kakaduhata. Ay, sorry. Ngam, awan tinakang kadagiti imbagak. Ay, narigat ano ada makangag. Ang mga numasisantiak andi na oras. Ay, saan mat siguro? Ken may sa? At titinex kayo laang mat? Awan ti makita kadakas iti dayta si kamat. Sa bagay. Ngam nasaysaya at latano awan ti makaamo adad duma. Saan tayo nga amo ti panuno ti tunggal may sa katatayo? Napanam ka di manan, Errol, anak ko. Di tala ang garden ni tatang nanang. Imbagak matan ka, adi ka unay agbambanog. Ang mga nuan niya pa iti mapasamak ka. Kabalak mat nanang. Dahil lang nga, takasla nadagsan ti bagik. Ken kasla nalaka ka mabanog. Sukir kan tumot ngamin, anak ko. Saan ka di nga imbaga ti doktor mo, nga aginana ka ana imbag. Saan ka nga agbambanog? O nanang, mas kuranak ba't ngamin, dito ilang balay ti pagigyanak. Wan ngam di ka kumagbambanog. Ure rumwar ka, ngam ka lang agpasyar tapno bawat-wat ka. Liklikam ti agbagbag ka at kaskadaan niya pa'y dita. Hala, wino nanang. Di na kong sermunan pa'y. Ala, ito gaw mo nga rodan. Tapno makainan na kamutan. Pangrabi man gaya mo ti duty mita anak ka. Wan nga rod tatang. Sigurado ang mapuyatan kanto iti kastaunay. Ay na, nung atagbiro kalangan iti sabali apang gedam. Ay, saan tatang? Narigat ti trabaho. Ngam napatagan na jay kanyak. And enjoy ti trabaho tatang. Sigurado ka? Wan. Amangan mo numarigatan ka. Di mo lang ibagbaga. Kapot na makitkitam ti klase ti panagbiag ta. Saan man tatang? Kas itiin bagak. And enjoy ti trabaho. Iswa sa anak amarigatan. Kan awan planok nga agbirok iti sabali apang gadak. Rumwar kan ita dito ospital, Errol. Anadam ngamin ti salunat mo, O nurse, Surutem amin dagiti imbaga ti doktor mo. Dagiti inreseta na kan ka nga agas, kan dagiti prescriptions na. o nurse, madam. Sika talaga. Ado mo tan dagiti imbagbagakan ka, Ha? Narigat mo't lang no iyalang-alang mo ti salunat mo. Sikamot lang ti marigatan. Saan ka di akinunam nga ado pa ti arapaap mo para iti masakbayam? O nurse, kinapudno na, day tati may sa arason, no apeng ikarkarigatak ti agpaimbag. Gaputa kayat ko pa'y ananaman, ti ragsak ti agbiag. Oh, matlagayam. No kasta nga ron. Surutam amin nga imbilin ti doktor. Tapno nadardaras ti panagimbag mo, Errol. Kaslada ka na yun tinadagsan na pampanunuto ma, Errol. Pare Marvin. Apay nga minaya pare. Pare, panagkulangkat, saan na sinsinanday ito'y marikiriknak iti babae, anak kasiningit ko. Agayat kan, kasta ka di pare. Un pare, No kasta, di ipudno mon king kwa na pare. ng pare, among ba ti sitwasyon ko? Kasano,
No saan ako nagbayak dito'y lubong. San aday ta ti pakaupayan pare. Kanayon kamot ngagpapaagas. Iso adi ka mapukawan iti namnama. Agimbag ka pare. Anya ka DJ Kunam nga ibagam, Carmen? Ni Errol, Reggie. Ha? Hapay ka di. Aw-awisan nak for dinner. Agpangadwak no patgak ti awis na wano saan. Kahit awan mo ti dagas na. Baro, kinmalasang kayo. Sungawan ti makita ka dagas na. Sa bagay, husto ka, Reggie. Halaki din, agrubwat ka nga rudan. Tapno makisinabad ka. Agpasundo ka dituyen. Anya? Uy, agawid ak pa'y Reggie. Alangan mo't anak kayo uniforme ak amakidate. Un nga agpaisuan nyo. Among Carmen, aging gayta. Kasla sa anak pa'y amamati. Kasla saan ka mamati iti Anya, Errol? Kasla sa anak pa'y amamati, anakasan ningid ka. May saka anapintas, ken nasingpet a nurse. Nasingpat ka ngamin, Errol. Iso analag antiriknakkan ka. Agyaman na Carmen, ken may sa. Nakitak ti kinasingpet mo. Di nakibain akatwam. Apay ko mga nga ibain ka. Una, kita man. May sa dialysis patient. Kasangsangon na amangan ti may sa nurse ang nakapinpintas. Sika talaga, Errol. No maipapan iti panaggayam, awan anyaman na ti profesyon ti may sa tao. Tinapatag ka ti panaggayam ta. Ingam, kinapudno na Carmen. Saan lang agayam ti pangbilbilangaking ka? Ha? Pudnuti ko lang. Nalablabas nga may sa agayam. When may sa akabsat ti pangibilbilangaking ka. Anya? Ada ibakakan ka, Reggie. Oh? Anya ka di dayjay. Amom ka di. Iti panaglabas ti aldaw. Kan kabayatan ti panagkadkadwami kini Errol. Kasala matmat nagtiriknakkan ko ana. What? Diya ka muna niya't ibagam, Reggie. Amangan no ibagam adang ngaak. Wano, awan delikadesak. Wano, awan ti professionalism ko. Gaputan na gayatak kini Errol. Hay na, apay ko mga ibagak dayta keng ka. Amo mo ti sitwasyon ni Errol. Amo mo ti sakit na. No para kanyak, awan ang yaman na dagita. No talaga anapod no, ti panagayat mo keng kuana. San apare ko ti sitwasyon na? Ay, Apay, nagharam ka di keng ka? saan pa'y? Ngam adati na sa una kanyak. Asaan la ka no amay sa agayam wano kabsa ti pangibilbilangan na kanyak. Nalablabas ka no pa'y. No kasta timbaga na keng ka, sigurado nga rod, nga agayat keng ka di tao. Ay, Jack amo, Reggie. Jack maawatan na iti amapaspasamak. Kasta mo ti marikrik na. Jack amo no agayatak maten kan kuana. Carmen anak. Asino ya kanayon na mangitulodkin ka? Ah, ni Errol magtatang. Di nabayagan agayam ko. Ni Errol gayam ay aday kasla sa bali nga men. Iso tatang. Iso laang mo ti mangitultulod kanyak. Wen nga rod anak kaw. Awan ka day ti daddo mga gararam king ka. Adda mo tatang. Ngam nila ang Errol ti kaasit gan itiriknak. Kan iso laang ti kasisingputan kadakwada. Sa bagay, madlaw mo't kidi apay ngay. Kasla nagbaliw mo't tilangan ni Errol. Gapo day tay ti sakit na tatang. Iso ako nayo nagbaliw ti langana.
Jak sa may lasat na ito yan. Saan nakabaalan ti Bagik? Ay naanak ko, pangaasim, lumaban ka. Di mo itulok ako, umapoy ka. Ay unay mo tanti kastoy. Nairan-ran na pa imot nga mehen nga dauyak mo. Uwan nga ron nala. Marigatalak pa nga umagas. Gapo, iti dara arumrumwar iti akong ko. Mala, saan ka na sumanawan ako? Sana bali, paumayan ti doktor ang mga sikasukan ka. Apay ka day balasang kaw. Saan ka makatal na? Kasla saan ka mo't makaigna? Tatang, Nay, apay ka day anak kaw. Adda ka di parikot mo. awan tatang, jak la makaigna. Saan nga may na nagparparik na ni Errol kanyak? Mamagan no makumikom mo ta. Saan ka day akino na matumultulong iti gardinda? Awan tatang, nga magparik na kumamot aha. Kun apay nga taasaanan nga agtitex. Kano bilang man simro ti sakit na. Saan damat nga impan ni hospital? Ay, di ka una agpanpanuno, titian niya lalitan anak ko. Ang mga nuad dalaang tinakakumikuman na. Kumusta nga tan ni Carmen? Apay, di mo ka di imbaga. Anapan ta nagpasyar ijay ile, daikit mo anansay. Kat nairanamot asimro ti sakit mo. Saan nanang? Amangan ngamin no agdanag iti kasta unay. Ngam ang mga noad-adda nga agdanag, no saan ka nagparparik na. Unay mo't kami ng ti kastoy. Kasta mabilbilangan ti panagbiyak ko iti lubong nanang. Ay, saan ka man nga agsaoy ti kasta anak ko. Makasaangitak amakang kangag. Nanang, amo yun ti sakit ko. Iso alas ka na nakasagana kayo, iti anyaman ang mapasama. Ay, basta, agpapigsa ka kit din, anak ko. Taapaman ang mabawim ti pigsam, agpasyar kayo manan kin ni Carmen. Ay, amom Reggie, kasla kayat ko ti agsangit. Ha? Anya? Apay ka di manan. Itapay asaan ang nagparparik na kanyak ni Errol. Mano ka di nga aldawan aya? Ay, danda ni makabulan na. Ngam, tek-teksam ka di. Wan, agtetek mat kan kwa na. Kanayon ko ako mustaan. Ang pulos asaan nga ag-reply ka dagiti text ko. Ano kayat mo? Mapantasarong ka na ni Gilugarda. Anya? Ay, saan Ad-adamot ti panagbain ko Alangan mo't asyak ti dumanon jay. Sa bagay mo't kidi ni, ay da mawawagking ka. Amang ni Errol daytan. Ay, ni Errol lang paiso. Mabait lang tasong batak ti awag na. Errol, apay ka ding haitaka lang ang nagparik na kanya. Pasensyahan, Carmen. Di nagpasyal kami kininanang iji lugar na ikit ko. Simro ti marikrig na. Ket nospitala kitya iti nasurok makatuming ko. Anya, kat kumusta itan tirik nam? Apay adi mo yung bagbaga kanya. Diyak namin kaya't ngagdanag ka. Ket mariknak. Ako mapkapsutan ti Bagik. Anya, Uwan, Carmen. Kas na saan nakabaalan ti Bagik. Nga i-absorb amin ang kagas. Kit, nakasaganak mat ng kakinala. Errol, Uwan, Carmen. Kit iso lang ipagkitaking ka.
Dati kahit kung ay pundogin ka. Ha? Ginapundo na. Agayatakin ka. Kaya numilang man nga agayat kamat kanya. Siya ako na mismo. Di manghibagpagaking ka. Nagsapol kay ti sabali. Jay, awan ti sakit na akas kanya. Erol, jak kaya ti agulbot kan ka. Aklunak nga gayatak matkan ka. Iso ang masakit anak, hindi saan ka nagparparik na kanya. Agyamalak. Inodamat reklam kanya, Carmen. Umalayan na itaragsak ko. Egam, isakripisok na ito'y ayat ko para iti pagimpagam. Tanos siyak ti pakiasawaam. Agliday kan tumatla. Kapotambok. As anak ko nga agpayag dito ilubong. Anya? Uhen, Carmen. Ket ditawatan ka. Ibawing mo ti panagayat mo iti sabali. Ngam kita ama. Jay lalaki at talaga ngay ayatan. Ket ipagpatag na ka. Tamno di kan tulong taang. Anyan, Erol? Nagtanong ti ayat mo. Katjak amo na agayatak tupay iti sabali. Anyan ti kastoy agasat, tatang. Ha? Hapay ka day, anak ko. Tatang, agayat kanyak ni Erol. Kat agayatak matkan kwa na. Ha? Un tatang, ngam ni Erol amis mo tinagimbaga kanyap. Nga ininutok apunasin ti panagayat ko kan kwa na. Tapno sa anak ka masakitan. Gapo tamariknanan ako mapkapsot. Anyan ti angaw ni gasat kada kayo, anak ko. Ngam no iso amis mo tinangibaga iti dayta. Pilitem nga raw dalipatay. Husto matimbaga na. No itultuloy yaw ti relasyon, ket kasjay ti sitwasyon na. At adda ang masakitan kantaw inton madanaw ti aldaw. Amumutay ti sakit na. Nagsakit tatang. Apay na kami pailaang. Apay akastoy ti mapasamak ka na kami. Kasta talaga, anak ko. No daduma, saan tayo maawatan ti gasat? Ngaminton agangay, maawatan tayo, aplanaw tinamarswa ti amin. Ket adagayam ti insagana na, anasaysayaat para kada tayaw. Erol anak ko. Day talagpas pasyar mati aramidam. Kaya't kung amin nga ag-enjoy na lang. Kaya tapno malipatak ni Carmen. Anak ko. Anak, nadagsa na kalayon tirignak. Panagliknakan. Talaga siya ako nagpayag. Pangasim ka din lumaban ka. Ure maibos amin a kwarta tayo. Basta agpaot pa iti panagbiag mo, anak ko. Nanang, uray pilitag tagpaimpag. No apa pala ang timpabulo tinamars sa kanyak a panagbiag. Awan ti maramitan tayo.
Iso nga isaganay ti bagiyo. Iti anyaman ang mapagtanggo. Akas iti imbaga kini Carmen. Ay, anyan di kastoy. Nagsingpot ka nga anak. Nga maapaya si kapay laang tinadan itinadagsan a sakit. Talaga kas talalang. Yat pangasiyo. Tadi kayak sangsangin. Diyak kaya takit kita. Di ba nagdidli tayo? Oh, pangasim Carmen. Ta umisim kamot Reggie, jak amo na maaramid ko pa'y laang ti agragsak iti dahi ti anapasamak. Awatam ti amin. Talaga ngayatan na ka ni Errol. Iso nga, insakripisyo na ti ayad na. Ti pagimbagam ti pinanunot na. Reggie, Uwen, tano itultuloy yo ti relasyon nyo kahit nag-asawa kayo. Ay, at adda amarigatan kanto ang makaliwliwag no bilang laang. kabaalak nga aklonan, asan kami nga agkatuluyan. Ngam na pampanunutak nga babalaang tibiyag na, iso ti pagkapuyan tirik na. Sapay ko ma, tauray saan kami nga agkatuluyan, ngam agimbag ko ma. Day talaang ti daw-dawat ko. Idaw-dawat tayo, asapay kumata umimbag. Ngem, italek tayo ti amin iti namarswa. Gaputa iso ti akin ammo iti pagsayaatan ti tunggal may sakada tayo. Ti saan ang managing bubukod kan napudno nga agayat, nakasagana amang isakripisyo iti panagayat na para iti pagimbagan ti ipatpatag na. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, gasat iti biyag. Isagsagot kara kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.